bà chương vừa một chút nên là vẽ trong cõi bà tạm bật tới vẽ trong cõi cứ chỉ vẽ riêng từ tour chấm nuôi một số thòa hay năng nêu bật to riêng để trở bật shop đại sa tới riêng nơi tràn bật tai một năng chấm riệp chun nêu riêng đại riêng nơi sỏi ní hay năng chấm nuôi để trở bàn bật lo một tạm gì hàng bên ní càng tụt tụt hàng bên có sôm chun tầm năng sần và chun tầm năng mùi sần bạn bày mất bao dương để thọp bàn tổ sản là hoàng miết của con trên đường bàn đằng hai tháng cầm thì The Voice Cambodia đã bỏ họ tổ hoàng miết để đừng trâu chập đà mà bậc cút bậc chê như rồi nè sầm lên bị ru hơi nâng ai giờ thôi chứ đã ra chấm riêng bậc trăm hoàng miết bàn đại nốt phòng đại nốt ai lâu nít cầm thì này ca bậc cút bậc chê này ca bậc long chấm riêng The Voice The Cambodia vì muốn hoàng miết bao dương bàn cầm nót về và lia thá chụp tổ tu bị trăm tháng ngày mà phê bẩm bay khai cùng phe nâng cứ ชุบตัวไปไอ ปัจจัยในปีในการประกาศชุบตัวเปี้ยทัวร์เอาประยมัดบอยยืงได้เมียนบ่มนองช่องหมกสะระบองในจมเรียงระบอกลุ่นได้ท่าอาจประกวดประเชิงท่าเห็นลูเมียนเวสนาจวบเจเนียดาราจมเรียงประจำในบริษัทการห้องเมียนุบาดไอ้แล้วควอดสมนุนโปชานเป้มาโดยซาแต่การสมนุนโปปีมหาชนชานเป้ท่าส้มเอาห้องเมียนนั้งปุ่นเยียเปี้ยในการตัวเปี้ยในประธานเตเต้า บาปแต่โดยชาติกาประกาศเชื่อเรื่องนั้นไอ้เกี่ยวกับโลกนั่นคือใครเป็นจังไอ้แล้วปุ๊กอดึกจังสมนุนโป้ไอ้การตัวเปลี่ยนนั่นไปเยียเปลี่ยนแทนเตี้ยปุ๊กจังปุ๊กไปเจบาดไอ้แล้วนี่ทางกรมหงษ์มีทางตัวหงษ์มีบานสำไรท้านั่นเป็นเยียเปลี่ยนดำไปตัวเปลี่ยนนั่นไปแทนเตี้ยบาดไอ้ตัวเปลี่ยนไปแทนเตี้ยไอ้แล้วนี่ปีมุน ยื่นกับนอตไอไปกับเพียบได้เต้าหมกดักเปียนั้งดำเร้าไอควอดตัวทอดเชียร์สิดีเชียร์สำเร็จบอกควอดไปจูนมอดดำไปไอข้างห้องมีเยื่อถือการเชื่อเรื่องแต่สำเร็จบอกควอดบ้านหนึ่งมัดดำไปสำเร็จยกบอกถือการประกวดประเชิงปนท้ายไอเล่าโดยซาแต่เมียนการเลือกล้างท่าปุ๊กควอดบ้านตัวทอดเนื้อกับไลน์คละเว็บปิดบ้านเรากับไลน์ถอดว่าจังไอเล่านี้ห้องมีกับบ้านสำเร็จท่า ไอ้แล้วไปกับเพียบได้บ้านตัดติงเปี้ยยงหมดนะเนื้อกัมพูชีเดอะวอยแคมบูเดียนี่มันจำใบทอดเนื้อขนมสีดีต่อตัดเตี้ยบ้านจังไอ้แต่ตัดติงเปี้ยนึกไอ้ตัดติงเปี้ยเนื้อกับไลน์ตีตังแต่เนื้อตู้เตียงปฏิกรรมบุชีเนื้อซาคาลุเซียเบียแคมบูเดียบ้ากับไลน์ตีตังกับไลน์ลุซาเบียกัมพูชีกรุ๊ปแคดกรงแต่งอ้อลุงเนี่ยไอ้แต่ติงเปี้ยเนื้อตินุบาน บ่าจังตัวโจชมุตติงเปี้ยนเอาตินุบานจังเอากรุ๊ปขัดกรองแต่งอ้อเอาสาขาระบบหอสาบีกัมพูชีนั่งกลายตีตังคละได้ชีกลายลุดดิระบบหอกรมหงษ์เดชสมัยห้องเมียระบบหอกรมหงษ์ห้องเมียไอ้เต๋อติงเอาตินุบานบ่าจังปีตีตังได้ตัวเตียนเนี่ยตัวเตียนในจุนดูกับเพลย์มัดได้เมียนบำนองจังมอบประกวดไปเชยนกรรมที่เดอะวอยแคมบูเดียนี่ไอ้เต๋อติงเอาตีมุ้ยสาขา ใจใจเสียบีกัมพูชีนกรุ๊ปขัดกรงบาสเบียกัมพูชีหรือก็ตีตังกันเลยลุดดิระบบหอกรมหงษ์เดชสมัยกัมพูชีวิดโอบาเดชสมัยเดชสมัยเดชสมัยห้องมีเดชสมัยกัมพูชีบาเดชสมัยห้องมีเดชอาจจะเมียนตีตังกันเลยลุดดิหนึ่งอาจจะเราติงเดียวกันเลยหนึ่งมาจังไงเราเนี่ยยื่นมาปุ่นเจียเปย์ไทยไอ้สมเอาเนี่ยเดลตัดติงเปียนั่งปัตตอตัดติงเจ้าไทยมันจำใบ ทอดซีดีเตเต้ใช่เอาแต่จะมาทักลูนเมียนสมัติเพียบปัดประกอบท่าอาจเมียนสำเร็จเป็นรูจากดังนั้นยังปรับเพียบไงฟรูจุนตลอดจะบองโอนในกอดเมียนจะรับอารมณ์ใช่บ่าบ่าไอ้จมพุ่งเปียได้ส้มโจนั่นคือมันนึกดูจีจมเรียบจุนหายหายตีตังกันเลยตัวนั่นคือมันโดยปรับแข่งดาวให้ บางชั้นดำไปเอาปริมาตรวัยยืนบานประกวดประเชนเนื้อสมัติเพียบบอกล้วนในทางอาจจะทาสำเร็จบอกล้วนไปรู้หายหรือก็เมียนสมัติเพียบหายอาจมาติงจานนี่เปลี่ยนนี่ฮะสมบูรณ์หายคือสมสักอะไรมือจับโยกมาคันไหนมาดองบางคือเปลี่ยนนี่แต่ตัวแต่ในชั้นอาจจะรอติงเนื้อกลายสาขาโลซาเบียกัมพูชีกรุ๊ปแคดกรงบางหายประเภทนี้บางได้นองมาประอบนั่งแต่มาดอง
rồi cái lại để lụt đi rẽ xmay hàng mía cướp cái lại từ ở nơi tu tiền bồ tát campuchia ba ai tự tình ba anh chẳng rùa rồn lang tới đâm bay ở đằng thà sầm mặt tập hiệu được bọc luôn ai tụt cuột bị chèn ban được cái dạng nào luôn ba anh chẳng xong rồi chuẩn bị chun phần năng hạ tẹt thong năng bỏ đầm miên để chẳng chun đầm năng vì khang cầm hồn hàng mía bọc nhom bài lần này xong chuẩn bị chun bỏ đầm miên mối tiết để chia cắt ở nơi cửa thân lại trở lại cho mỗi nơi kháng khát có công bạn nơi kháng khát có công ca pi mà sao mấy nếp miên cắt ở nơi cửa thân lại trở lại cho mỗi bàn cắt lăng bạn đà lòi sật tay mà nẹ bàn slap nơi nâng cần lành bạn nơi trong chấm nốt kháng lệch tực chú tàm mòn bà tàm bòn bà hai chia mùi rồi mẹt thật nơi khu nông phúm tuôn cổ ký khung tuôn cổ ký sốc mình đôi xe má khét cọc công hai cuộc thân đi ban bằng co lang đòi rút dân tạ si mùi cương đất nẹ đầm ná bị khét cọc công spu tàu phnom penh và đại phu đầm ná nâu tàu đo chùm nói khai đại tràng lơ nâng cư đòi xa tại ba không lực buồn lươn tàu bốc chùm mùi nâng mô tô và mô tô ấy cái vi vai mà nhé và mô tô mùi cương nếp bạc đòi xa tại ba không lực buồn lươn hãy chập prang mình toán cửa chú tàu bốc nâng mô tô sở tây mà nét đại bản bắc thu đầm nào chlon cắt thân nào bị tập bông từ trường thu ở sở tây nó làm băng slap nó nâng cái lạnh cả hai tập đòn ba bờ tam dạ xây vì nơi cái lạnh cả hai như tha nét bạc bò nó cứ quạt bạc trong cả thuê và hai bằng phật hai bạc không lượng buồn lươn nơi cái lạnh đấy bờ chia bờ đọt thu đầm nào chlon cắt từ màu hai nét bạc bò đột nhiên nước tàu ban kỳ score chung một tháp bầu chung mua hộp bầu ở dụ sam sập bầm bơ chân em bạn miền rùa nâu khu nông phùm sân vến sân cắt ở sân vến khu nông khám rạp của mình hai xâm rạp sật tây rộng cổ ở đây vinh chú mùa đại sạp đấy chú mùa sên xây và dụ hà sập mùi chân nam rùa nâu phùm bệnh xoái sân cắt sân vến khu nông khám rạp của mình chân này hai bộ mô tô khang khang chôn rộng cổ mạ vêu bộ cổ hòm hay cổ cổ phong chôm nè cổ cổ thêm đoàn bạn ấy chia cắt ở đây cô thân lại cho nấu kháng khát có công và to anh lấy những bữa to cho màu rương cô thân lại cho nơi nông thì còn phòng bình cà phê dục mình đi cứ cắt ở đây cha rót tạ ba rong chạ cha rót tạ ba rong chạ vai vp cho pro can bảo pin nét bắt lưỡi pro tạ pao rong chạ bảo pin nét năng đại chỉ cần mà có rong chạ thợ bàn phân tích phong cầm hôn lfff giêm rong chạ khnông phun canadia chập khọt khuôn pro col ao sầm mặt cách bóc chòm chảy chào pro can bị bắt chào chùm nuôi cá này rót tạ ba rồi bảo rong chạ chào pro can bị bắt lưỡi pro tạ pao rồi bảo cầm hôn rong chạ gì hao vai vp cá bị vỉa liềm mòn pro bốn pro thay mà phải pro mười công phép nơi chùm nội rong chạ khang lớn phun trở bằng thằng phân cách chòm chảy khăn phô phản chảy chôn đài phe kỳ rong chạ từ chào pro can nô miền kia chùm nội pin nhẹ tì môi chùm một khâm phục rần phe pro ở chùm mà phải pro pin chín năm một rổ bó cầm cầu rong chạ phần này ốt phần này phải chúa phun trở bằng thằng hai tì pin chùm một phâm phục thì phe pro ở chùm phải pro pin chín năm một rổ bó cầm cầu rong chạ phần này đứt lò đài phần nơi phía chúa phùm trở bằng thắng phần cách chăm chạy đôi khía chả tam rồi phô bỏ mến phía mần trên nơi cổ bàn phô chăm chạy đăng tha đại bài lướp chả bằng đăng ca chả bà khăn phía chùm nối ca phần này rồi thả bá chứ mua chướng đi ná phết bỏ ở dùm phây phần phía chân nám phần chăm nơi rung chạy khăn lớ chả cứ gót chào từ lướp bà rõ chí ca mà có tăng phía nẹ khăn lớ nụ bàn lùi khao chương khlây trâm chung cung bọp ca chúc chùm nôn phần môn khao rồi bọc rộng hốn đặt thong khám ẩu bọc tam rồi bóng trên tờ kháu bằng toa pi rồi tạ bào rung chạ chạy mơ rút hiếp tam rồi dạ camera phở bạc tập hiệp thả khơn chôn phong phai pi nẹ bàn bằng lòng lùi bọc khao ai chân chà tờ kháu rồi bóng rồi hốt trên tờ đo thua cao khóa khuôn cà mạc có tăng pi kháng lư rùm chùm mùi và thổ tăng dô bò bà cô lại nợ cô bà bò chăm cháu đọc rái tờ tạm phụ chụp bập chà hai tạm ca phạ phu bà đo tăng pi nẹ kháng lư bàn chá lai bạc để phạt thá phụ khuôn bàn bàn lùi khao ở tăng nụ tê đại bà ái tờ lơ ca chào bà cánh pi đầm nám phần này rùng phần này rồi tờ bà rùng chạm nâng cà bằng phứ pi con phần tờ phục dàng nà cột đáo bà đo tăng pi nẹ kháng lư tờ bàn phần mặt cách cô phàm phần nồng rướng bên chung khuôn tờ ạ thị kà thàn khăn phù phần chạy lụi khao lụi khao ba anh nghe thầy chào bị cái bọc ấy cùng ơi thà chào bị cái bọc nó bù loạn để côn thắng chập bàn để chào bọc chào mày chào lụi kia anh nó đã kia kia luôn
bà ta cho tôi mà rừng khai môi tiết cả này rồi dân đặc phát cứ bao phí nhu chuyên bật đám bọc mô tô bằng đài rong rồi bố mà nè rồi dân đặc phát phí nhu chuyên bật đám từ bốc nâng mô tô bằng đài ai đua rong rồi bố mà nè kà bì về liền mong môi đập ra mẹ tiêu rồi phía tháng ngày mà phê phẩm môi công phê thật ta mà đài phê chữ lịch bàm chà chùm nốt cứ khám phung phái bạ phân cắt phái bạ khá rồi phê kèo hay bà phô bọt mẹ là đăng thá rồi dân đặc phát mà hì chà mạ ni phân đi vèl bò trở ý chìa rồi dân đặc phát bao bốc nông tự đài bị tự bông tự chương đài phí nhu chuyên bật đám chùm này mà tô phim rồi mà phê bàm mực đôi chùm nội cạn hẹt khẳng lớn u mà tô nông và khẳng phát đám phát ta rồi dân đặc phát bật đám chà có chú rồi chừng cô tự bọc mà tô nô đua cặp chị phải đua chà chua bì mục mà tô chà bằng đá áo ấy nẹ bạc mà tô nó rộng rồi bố chùm này nẹ bạc rộng chốn cứ ba rộng bạc phở màu hai nẹ bạc mà tô nó còn mình chung với thân non lím thì bố ở chữ phai phở bàm chân nằm một rộng bó lụa trầy đẹp phần nạng nơi phùm bày tờ tên phục bình lưu khẽ gần đá rồi bây giờ các hai đó rồi dựng bằng có thử ban đầm nàng mực đọc phái phong thay khuất khát đó chân rộng cổ bình chọc rường chà bạn ở lần này xong cái lấy từ mưa là cả đằng hôi hào xong chùm nuôi chuối chùm bố hỏa xà la riêng mũi đó trốt trốm nó kháng khát bố sát bạn này kháng khát bố sát xa cái đấy rụp hiệp nó kháng khát mở rụp hiệp xà la riêng nó dạng mách đòi xa tới kháng bố chưa bố rốt nóng bàn đằng hôi hào xong rốt chùm nuôi chuối lực tui xà la riêng mùi khăn ông đầy miền côn sắc cổng bông tế riêng nâng hốt đón mà rối xam xa phạm nè bằng tay xa là riêng nâng trụt trùm bằng phật mà đang chìa kháng thân nạn đựng nông khẳng lưu bàn chí rếp ưu dạng nà tế đôi xa xa là riêng ní thắt nâu khăn ông cả đá tức tại mong tức quạt chung vinh thêm rong bà bà chìa bà rốt nâu phùm khó ôm xa mò khùm mê tức sốc bà can khát bù sát bà khó ôm xa nó cũng chùa lòng khát cả đá ní khó ôm xa nó nâu kháng khát bù sát bà khát bồ sát cầm phung đằng hôi hao rốt ở chùm nuôi đằng bây xoay xong xa la riêng mùi khó nọt để trút trùm lịch tức ở dạp phê bây xa năm một hơi hai bà tam bà chia bồ rốt để rôn nâu khổng phung của ôm xong nó đòi tăng bà thiên phung tăng bà chia bồ rốt xa manh quạt bàn tổ ôn tại tha sắp tháng ngày ní xa la nâng cư miên côn xa riêng nâng chùm nuôn mà rôi xam xa phạm nẹ ขนมนุสซาโปรนั่งจมนวลจัดสบายเนี่ยกับปงเรียนพลาเวนขณีเดาเดาพายสหกุมในซาดเตียงก้าหลุมบ้าบมพดให้บานครูโจกิจสัญญาจมนวลใบเนี่ยขนมนุเมียนเนียงเมียนเนียงตัวนั่งอนุภูมิโอ้เมียนเนี่ยภูมิตัวนั่งคือกอดเฉียนเนี่ยบังเรียนแต่มาดองไอ้ขนมภูมิในได้មានអ្នកគ្រូម្នាក់ហ្នឹងគឺគាត់បានប្រាប់ថាសាលារបស់គាត់ហ្នឹងគឺពិបាកណាស់បាទហើយសាលានេះគឺវាស្ថិតនៅកណ្ដាលទឹកអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋនៅតំបន់នេះតំបន់សហគមន៍លិចទឹកហ្នឹងគឺគាត់តែងតែឲ្យកូនចៅរបស់ខ្លួនទៅរៀននៅសាលាហ្នឹងប៉ុន្តែដោយសារសាលាហ្នឹងវាទ្រុឌទ្រោមពេកនេះសាលានេះនៅនេះតាហាចាអានេះសាលានេះជាទូកជាសាលាលើទឹកបដាយទឹកហ៎ក្អមសំណោះនៅខាងហ្នឹងបាទបាកានបាកានបាទនេះសេសាលារៀនទៅទៅនេះចាអូអូដឹងឲ្យវាជួសជុលមិនទេនេះបើលេងនៅលើទឹកអញ្ចឹងបាទតាមពិតទៅនេះសាលានៅលើទឹកឯទូទាំងនេះជនតែសាលានៅក្នុងសហគមន៍របស់ប្រជាពលរដ្ឋគាត់រស់នៅក្នុងសហគមន៍កណ្ដាលទឹកអញ្ចឹងគាត់អត់ឲ្យកូនរបស់គាត់អត់អាចទៅរៀនឆ្ងាយបានទេអញ្ចឹងទៅរៀននៅលើសាលានៅលើទឹកនឹងតែម្ដងអញ្ចឹងគាត់ថាសូមចង់ឲ្យថាបើសិនជាមានសប្បុរសជនឬក៏ថ្នាក់ដឹកនាំខាងលើបានជ្រាបជាព័ត៌មានហើយសូមជួយជុំជែងធ្វើសាលាសម្រាប់អ្នកសហគមន៍នៅក្នុងទឹកនេះផងព្រោះអត់ថាខែប្រាំងខែវស្សាទេគឺលិចថ្មងបាទចុះបើគាត់នៅកណ្ដាលទឹកហ្នឹងបណ្ដែតតែសាលាបណ្ដែតទេមិញនៅមកកន្លែងទេប៉ុន្តែនៅលើទឹកចាចាគឺបណ្ដែតមិនកាច់មិនកាច់ចុះឥឡូវអើបើអត់បណ្ដែតទឹកអញ្ចឹងខែប្រាំងលិចប៉ុណ្ណឹងចូលខែវស្សាមិនដល់ដបូលហើយអើចេះតាមដឹងណាកាលណាដែលគេហៅថាចិត្តភូមិចិត្តឆ្ងាយអាស្រ័យទៅលើទឹកឡើងទៅក៏ចិត្តទៅណាបើន័យថាផ្ទះគាត់ហ្នឹងគឺទឹកឡើងទៅនៅទឹកឡើងដល់ណានៅដល់ហ្នឹងទៅចាទឹកស្រកមកវិញគឺចុះមកស្រកមកនៅខាងទឹកនេះវិញហើយបើន័យថាអត់នៅលើគោកទេអូគាត់ថាសាលាហ្នឹងគឺអញ្ចេះតាមពិតទៅសម្រាប់តែប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងសហគមន៍នឹងគឺក្នុងនោះវាមាន77គ្រួសារ
hay quạt ở phía trên nó cứ quạt trên nẹp và cọp một rọ bó này xa đang bật chia rọ bó bật chia cả bật chia này xa và quạt trên nẹp này xa thì chẳng sầm lam tận nẹp chất sầm pull cua xa thế xa là nó bà nó nóng tức và đại tức và quạt đồng hỏi hao sôm nẹp mệt khen miên nẹp chui vừa xa là quạt chẳng trùng tiền chẳng chỉ tu mò điện và chẳng còn sao nào tiền nút cứ chỉ tu mò điện này và ăn miên chỉ con này ở đào tiền bà này kháng phố sát quạt trong đồng hỏi hao sôm ở miên cái chui chỉ xa là điện nào không xa hạ cung nó bỏ quạt nóng tức bà ở con tôi tên này chưa này lâu này dưỡng cầm miên chùm nuôi và miên chùm nuôi bà miền tìm môi chúng nuôi dùm nằm nụt thóa lục xây vợt cho đào đà ri lục xây vợt cho đà ri nâng lục ở bục vợt nhật chung vợt nhật chung nâng nẹ mặt đai thay sân thi và bơm tàng sạch xa lô hát bỏ quạt tàng o quạt đồn nâu bà tế Osali còn ở Australia, ông bắt thăm một cam thi hàng mía đam bay chạy hàng mía nâng từ tinh xong rồi chạy chun nó lại cây cỏ nó tam chun nó bớt để hàng mía tàu cướp cái lại nhưng chấm luôn là bay rồi đó là sao đó mình và còn ông bắt thăm chỉ thạo với ca ở dương đã từ tinh bạn lục mấy mon chui mấy bun chui bạn ông bắt thăm tàu khmer cầm pria coma môi say cầm pria để sập ở bụng nâng nếu khăn của bông cha mừng chụp nôn 20 đô la sau đó đấy lúc cái camera mà chạy để bố tức có nơi một đông xa xa đây phiếp ô bật thom chụp nôn mà phê đô la sau đó đấy bọn xây mạng chi ta ô bật thom nơi một đông xa la đôn pinh ô bật thom chụp nôn đọc mơn riêng xâm rạp cô ma rây đe cầm bìa bục mà đáy nâng bạn đi hay chơi chấm nuôi rồi bỏ họ bày mật bỏ dương đại quạt miên chặt chịu bón sầm lạp ỏi hoang miên dốc tọt đỏ đại nẹt đấy chụp bánh hà cà lồng bạc bật bỏ cọt bạn dương là so rương chờ nét bàn tay đôi xa từ ngày nét đôi chia đọt pel với lìa tay và ấy sẽ ngày trồng sập bà đà phong ấy trồng sập bà đà nắng dương từ trái ẩm nói nếu khang khẹt của bông sư sau bỏ đồng để bị chìm vào đó bay rồi cửa xá để chỉ chấm nuôi sau đó chun chiết ong lì hay nâng khmai dưỡng một vị bát tì ong lì và tôi chạy tòa chỉ mùi dưỡng được ngày tết bà đó con bây mất đại bàn tam đan hồng miệt bồn miền tam bị đam rồi hội đòi chóp hay có o con chấm phu đại cù bên đây chỉ cam để tay để quan tro cam thi bồn miền hồng miệt và nâng o con chấm phu bị chìm vào đó nơi tu tiền bát tì có đôi chân nơi càng bát tì phong đài sản phẩm bên này ở trong chấm mùi nâng xay lá rôm chấm mùi nâng cầm càng ý xong chấm điệp đi dưỡng chút khi nâng ngày dài.